Kadokave aphan sitame Father's Day mate po arni akardom pajir-iklo. Athe pini ke kopi arni lo ma abang te lake kadokave apo atum aphan an, fathers atum aphan an ke lake special day lo. Ilitum le pai atum aphan sitame pai arni, osomar atum aphan sitame osomar arni, Children's Day puson thakthak si pini abang ke po atum arni lo. Itum po atum aphan pathikvet arni, pathikvet pen aman kipi arni lo. Lasi kedo atum non, apo kedo atum non, kave atum non, ma kachevoitang atum sitame pini ke arni ke ilitum ke po aphan man kachipi pen kachoro arni lo. Lasi labangso arni ke komantu pensi nangchenglo ma pulo tangte lake ilitum langdamlo abang te 20th century America adet pensi labangso arni ke nangtalon pangchenglo. Lasi komat pen lo ma pulo tangte Sonora Smart Dodd pu alangli pensi labangso alam abang ke propose dunlo. Labangso pen ajoksi aphi ke haladak pen sitame hadak government pen sitame dengponlo. Lapen pini arni ilitum kadokave pirthe adang sitame po arni mate Father's Day abang ke talon ponlonglo. Lasi kopi apotsi la po arni sitame ketalon pon nangkoklo ma lapen koson pulo tangte halabangso ahut Father's Day, Mother's Day ahut je pai arni ahut Sonora Smart Dodd lapen alangtum kadokave akorte pen lapen achekle pen bangpho do. Si alangtum sitame talon dunji pu sitame talon dun movedet titilo. Athe pi apotlo pulo tangte alanglitum aphan ke apai ke amahang kapathek ahut pensi chevoijuilo. Amatsi alangtum ke bihek pen sitame apai avedetlo. Amatsi alangtum kepathe kepading ke komatlo ma pulo tangte apo, single parents pulo English pen ke, apo si inutvet si apai lo, lahenlo apai lo, lahenlo apo lo, alangtum aphan kapanglu kapangthi pen chenglok angton school pacharli kadokave sitame apo si klemlaplo. Si labangso pen ajok kopuson ma netum nepo aphan sitame netum sitame choro ingtungduk mate isi arni pathek ingtungduk, aman kipi pen netum choro ingtungduk, nepo aphan sitame netum bihek pen pathe pading, kopi apotsi po atum aphan ke ante arni pathekthedetlo pu alangtum pen ajok labangso alam abang ke akarju pon pedetlo, question arise ponlo. Si halabangso ahut pen alangli pen ajoksi labangso po arni alamthe abang keklanglo, lapen ke pini arni ilitum an sitame talon dunlonglo. Lasi alam sitame ahok, ilitum kadokave sitame itum epo epai aphan abang ke man kipi pen alangtum aphan kachoro abang ke kenangsot. Pini arni det si ilitum rovong nangji pu aphan ke kalilo, ilitum arnivang sitame ro nangpo. Sitame detpi adang sitame kachingri, isi arni pathekket labangso arni aphanlo pini abang ke. Pini po arni lo, amatsi pini arni si itum chematha chonai, chinghon chonai pu aphan ke kali, ilitum epo epai aphan ke kaike sitame, kaike si chinghon nangji. Kali pulo tangte ilitum ke hala jontu jonwar alon rek sitame avedetpo. Athe pi apot ma pulo tangte neli labangso alam sitame asapso than pon chomji. Ilitum aphan epo epai atum evar ave di, itum aphan bihek pen eri ekeng epalok le aning hang pulo tangte alangtum itum aphan elangledet, elananledet sitame chok. Sitame alangtum amena akejok van, amena aning karong, amena akereng me chibikok si itum aphan elanalo, elahonlo, epathelo, epadinglo, ehi ephe pen chenglok angton itum aphan echamlo, epangthirlo, pini arni ilitum the dinglonglo. Lake komatlo ma pulo tangte epi epo kanghon. Lasi isi alam abang neli than pon ingtung, itum kadokave sitame chiniji, kaselet le pulo tangte itum meso alongsi charlidun nangji. Lapen ke kosonsi responsible fathers lapen mothers di, apo atum kopusonsi keklem kachepaduk ma asomar aphan ajoine pulo tangte itum hala vo terang pulo ne kopine hoito Arleng pen ke English pen ke hornbill pu, hornbill along itum charlidun nangji. Si penang an ke ilitum jontu jonwar along sitame itum kacharlidun nangji ason dopik. Athe kopi apotlo ma pulo tangte pini arni ilitum langdamlo pulo tangte penang an api apo atum ke lapuson kali. Je kajuipo apiso abang, kajuipo asomar det tekangkok, labangso pen ajok apo abang sitame achongvir chongthampo asomar aphan chelangledet, lason atum sitame do. Sitame pini arni ilitum abang ke kopai kemelo pen itum lapuson kepho atum abang ke ing-arpik. Lalo, lasi lake pi apotlo ma pulo tangte itum epi epo atum akanghon pen ajoklo. Lasi ilitum hala vo terang aphan sitame langdunlo pulo tangte itum theklongji asomar aphan ajoine alangtum ko-ansi dedicate ma. Api abang ke angthor arlo dopo, longle chebangklingpo, anpar ke tet si tettelo. Lasi hala alo abang si an ripi dampo, pipo, aning hang pulo tangte alo abang sitame api kaprek theklong amatsi dunjui kadunjui sitame me, sitame kadunde. Apiso aphan kachinghon lapen ke asomar ajoine alang a-an ripipo, api aphan an thondampo, asomar aphan an thondampo. Thik lapuson thakthak si aning hang pulo tangte hala api abang sitame an kaphang-ok lapi angthor arlo char-umreji akam si avelo ke. Sitame asomar aphan kachinghon ajoine, api aphan asomar aphan kachinghon ajoine an kaphang-ok sitame apran chethondut sitame alang arlo doverlo. Asomar atum nahokdetji pu ajoine alang hong amatsi barbedetlo. Alo aphan jongsi komat itum abop aphi sitame alangtum barbe. Lagile thidunloji ati along amatsi. Lason thakthak pini arni ilitum langdamlo pulote itum epi apo atum sitame di. asomar aphan ajoine alangtum chepadukji, chepalakji, amena apran sitame chethondunji, amena chomo avedet sitame asomar aphan chepiji, sitame asomar aphan ke akesung asapso sitame pale longle. Jo lapuson. Lasi hala vo terang atum sitame, Hornbill atum sitame lapuson. Lasi pini arni sitame itum langdamlo abangke vo atum aphan sitame jinso meme, penang an atum bathili ot kraipo apbop titi. Labangso apboplo abangke, api an jongsi apboplo abangke api kanahoklo. Lapen alo aphan sitame apboplo abangke, hala Hornbill asonson, vo terang asonson ke kanahoklo. Athe alo jongsi kethilo abangke api ta kethilo, api alo gotsi hala ati atum sitame thipo. Lapen ke penang an apo atum aphan ke itum choro parpik nangji. Athe kopi pulo ma abangke apiso kajoi aphi sitame alang piso kaprek enpipe ma, asomar aphan chelana pame, jo lapuson. Alang amatsi amena amatsi apo apai a-role sitame klemlapji, mo pen itum Sonora Smart Dodd alam sitame chethan longlo. Sonora Smart Dodd apo sitame asomar aphan alang amatsi apailo, alang amatsi apolo. Kalana kalahon ahi aphe kecham pen chenglok angton school pacharli an sitame aphi ke asomar atum sitame aning cheduksi lasi Father's Day sitame itum talon longlo. Lapuson do, itum labangso example ke-enpon me hala vo-ut atum sitame lapuson. De, ati api atum ke pati roiroi, pati roiroi pu la pati roiroi chalo, pati tangdetlo te nat apirthe nelo. Si hala alo abangsi aso chiriji, aso chelanaji, atum si an thonji, pathe padingji. Jo lapuson, lapuson atum sitame do, pini arni hala vo-ut atum ason akacheplang atum sitame do. Hala api atum abangke, hala arloso atum non malom le itum news along, non news along klang inglum tetlelo. Je sarpimar kangbo pupo he. Nani bank damji tangho, nani bazar damji tangho pupo, hem vangvedet. Hem vangvedet ke kopilo ma abangke bang along katdunjui. Hala so vo-ut lo lake. Hala asomar pati kangroiroipo katjui. Alo aphansi hosot kanghup. Son thakthak lo non malom lapuson atum sitame do. Sitame ako penang an atum ke lapuson je apiso kajuilo pu amatsi hala apo abang sitame asomar chelangledet atum sitame do. Sitame itum hala vo-ut along sitame charlidun nangji. Hala api ason abang kali, alo ason abangsi ilitum charlidun nangji. Api kajui aphi sitame alo abangsi chiriponji, asomar chiripon toiji. Lapen asomar aphan halasi pathe padingji. Jo lapuson. Je pini arni ilitum ke kopai keme, ilitum aphan epathe pading, iri palok le, hong palok le. Apotsi itum labangso arni epo epai aphan aman kipi pen itum choro lonang. Lasi pini arni neli thek pen lasi thanpon chopo, kardom.